Tini pho tei waiha bo ani YouTube MG Family channel naitongnai rok joto takhuk khorokno jotono sarwi kaham. Tini ni collection le nang nailai pai naigadi. Khe tini collection pho nangno khosaye twisaye phunukmo. Ang khosaye twisaye phunukmoni slai phono body khe back camera bai khe bo hwnkhe nang khra khe nukphio taksisa le. Mol rok phono nang kaham khe nuknai, real di khe nang nai naidi. Hinkhe bo khe W ma bwsak bahai khe bo lal khoyari wngnai chakson suima colour, hinkhe bo khe single wngnai, wngnai kaha. Mol phono betha naithokma se nang je no-o banang tongnaima rok, no-o songye tongnaima rok tong hwnkhe body khe ma colour, body khe mol phono nang khe nai nai maio. Body ma rok ang swkang pho W mani nchwrw rok khuikhlai khuisao khe morok phono aini swkangni video rok o nangno nang bai khe share khe paimo rok tongo, nang aborok phono thangye nai nai maio. Nang chayok hai hinkhe, hinkhe bo channel o kwtal phai hinkhe subscribe rilaijadi, nang support ri tongkhe se chwng tre taha bwskango phono taha phunukphi mainai, tre phono kaham kaham phono chwng twi laiphi mainai, hinkhe nang naimo naimo hale ta thanglaidi, nang subscribe riya kho hinkhe to ono subscribe riladi, subscribe hin swimo jaga o, hinkhe subscribe riladi tei bell icon o click khe tongdi, abo hinkhe se tre kaham kaham rohoi hinkhe panslai swkang thanai tei chini traditional dress ni bo mol design kwta kwta hinkhe wngnai colour kwta kwta khe ma rok bobo naidi tre keha colour blue colour wngnai bo pho single no betha naithokma se bo phono neksa bwthai rok phono naidi nang mol rok moha naiya phano mol phono kwta phano hingmaiha bo nai naidi khe mol phano betha naithokma se mol ktorma kwma khe wng tongo borok khe. Hinkhe single mano wngnai bo achal bai wngnai bai phano khe maio nang body khe hamjaknai tongha hinkhe sa hai phi maio. Hinkhe borok khe are hinpho wngnai kaha bo tei keha nai naiphigadi khe bo phano naithokma colour no khra se bo phano. Khe bo wamol ma rok boni nchwrw rok phano ang nangno swkang sapaimo rok tongo boni bo bini nchwrw rok pho khe nang nai naidi bo khra se colour phano naithokmano bo khe bo ama colour hinai bo khe brown colour di mano ma hinai ha abo di ma hinkhe naithokmano colour phano khra se hinkhe mol phano naithokma 18 khan bai 19 khan ma tongma ma bo khe hinkhe nang naiye phano nuk tongkhna nang chaya hai hinkhe like rilaidi. Hinkhe nang bo channel o kwtal phai hinkhe bo subscribe riyanai nangnai, subscribe rilaidi. Abo hinkhe se chwng tei bwskang phano taha kaham kaham rok twiye taha kwlawma khe chwng twiye taha phano phunuklaiye thangmainai. Hinkhe nang bo tre support rok riya, khe subscribe rok riya mani thanglaiha hinkhe tei chwng phano tre bwskang phano tei phunukni rok phano nchuya wngnai abo boni hinkhe chwng pho chini bini phano bini pho jani jani traditional ni collection rok phano phunukpaio chwng pho hinkhe chini traditional ni collection rok phunukno naidi bo khe khwrang colour tei keha khwrang hinkhe naithokmano bo colour phano mol phano betha naithokma se mol phano ktor kuwa khe wng tongo bo phano nai kaha single je hamjak tongnaima rok tongha hinkhe sahaidi lamaio borok ta o je stop tongpaimo rok se hinkhe achal bai wngnai bai hamjak hinkhe abo phano snamye laphi maio. Hinkhe borok phano bana wngma phano banang rwnai male banang rwngo are hinphano betha khoksuio khokle khoksui mano je banangnai rok bang se sinai je banangni kwrwng rok bang bang phano sinai ang sa ang simdi phano wngya. Hinkhe bo khe naidi bo khe achal bai wngnai bai khe tongnai bo pho W ma set no bo khe ma hinai brown colour no bo pho lal khoyari ding wngphio are hinpho bisi brown wngthaiya bo khe chak sonsuima hinkhe ekdom kwchak bo wngphiya sonsuima kwchak. Hinkhe bo achal rok bwsaha wa bwsaha lau phano nang nai naidi bo khe wngnai se ta o bo nang nai tongmo khe bo khe rinai. Hinkhe rinai to chwng to jora lagai nai nangnai bo tok phak phak khe ta omo ba rasoyaknai nangnai saka bai tola bai bo mol nangno bwchang phekmo jaga phano mol tongnai khe tola phano mol tongnai nang nai naidi. Hinkhe bo achal phano bwsaha wa naidi achal phano kwlawma se betha khe naithokmano bo pura mol tak suyakmo se wngnai phano bwchang phekthing jaga phano tongnai hinkhe jang tola bai phano tongnai. Hinkhe bo achal le bwsaha wa nang nai naigadi achal phano kwlawmano achal phano hinkhe phai kainsa kainpai maya yo o tokmo ba ada le sli lai pai se thango bisi tolai phano nai naidi hinkhe nang borok pa ojon ojon khe banang yokmano achal phano kwlawma hinkhe ang saya mani phano nang phano nuk tongkhna bono pura khe kwlawma khe khesuk maya bono uchi dui bas khe khemo se bo achal no phano hinkhe bo keha bas bai pho se naidi nang bwsaha lau tong hinkhe sinai nang phano sinai hinkhe bono uchi te jang bai pura kwlawma khe phi maio ang phaising ye se twi twio nang phano nukkhna bo phaising twimo hinkhe bono taha pura kwlawma khe kheha hinkhe kwlawmano. Achal phano betha naithokma se, are hinpho bo khe bwsa o bahai khe jori kwrwi wngnai. Khe jori kwrwi hinphano bo khe naithokmano nekchak bui wngthai, hinkhe kaingye phano bwsa bai bo mol bai phano karaye khra khe wng tongo, jok jok khe naithokmano bo colour rok phano khra se. Khe nang naiye phano nukye tong tong khna bwsa ha naithok tong bo colour o pho. Khwrano bo khe wngnai no ha. Wngnai khe bwthai o khe bo phui colour bai khe wngnai kisa bwthai banang yakmo ma. Bo pho naithokma colour no. Khe bo khe wngnai no, wngnai le bwsa ha wa tong nang nai naigadi, wngnai kisa bwthai ma rok, hwnkhe bo mol rok phano naidi. Mol khe bo khe W tei keha set nailaigana, khe tei keha set khe phanthom ba colour ma wngnai. Naithokmano bo khe jori tongo, jori phui bai khe banang yakmo, hwnkhe bwthai o khe bo yellow colour bai green colour khe swnam yakmo ma, arphano naithokmano bo phano. Khe bo khe bwsa bwthai rok khe bodi khe no wng tongnai, achol phano bwsa ha wa, bwsa ha tor nang nai naidi. Khe bo nai naidi, achol phano kuwa mano, bono ang kethang kebrwi khe bas khe twi se jang bai taksa lauriye khe gana, hwnkhe taksa lauriye khe khlai mo nai naidi, hwnkhe bwsa ha tor. Khe bo sirokni bonsle bara lauha toha hwnkhe le sli laimi bisi sli bo sli laio, aboni kain phano kain pai maya, hwnkhe aswk rok khe no ojon jugeni kaimo jugeni phaimo no. Borok to ang saya mani phano chwng joto phano sio, hwnkhe bonsle bara tor tha hwnkhe le kain maya rok phano wngnai. Sli rok phano thanai mami khe yo o takmo wng boni. Hwnkhe tati rok bai takmo rok hwnkhe se sling hapung phio bo to yo o takmo bo bonsle bara toha hwnkhe le kain maya rok phano wng thanai sli lai phano thanai. Khe bo aswk khe rok khe no ojon hwnkhe nai naidi bo acholni wamo rok hwnkhe acholni laumo rok phano. Hwnkhe bo khe kormo, wngba khe kormo bai banang yakmo, bwsak bahai khe bo jori phui bai khe swnam yakmo ma. Bo phunai bai achol bai set no je nang tongnai ma rok tongha hwnkhe sahik maio to o betha naithokma rok no hwnkhe rang rok phano boni price rok phano aswk wngya. Khe nang chai hwnkhe like ridi, hwnkhe tei waihano sapinai ha nang bo channel o ta phai hwnkhe subscribe riya mani ta thanglaidi, subscribe rok rilaidi. Subscribe rok rilai hwnkhe se chwng tre bwskang phano ta ha phano tei kaham kaham twiye phano phunuk phi mainai aboni sapimno. Hwnkhe tini ni collection le nang bi khe wngya hala comment khe omo le nang ta polaidi, comment ridi, hwnkhe tei nang dol rok bai phano share khe di je nang tongnai ma rok phano tong khna adale. Aboni hwnkhe tei nang dol rok bai phano share khe di, nang se khe like ridi, hwnkhe tei subscribe riya kho hwnkhe subscribe riladi, hwnkhe tei swkangni video kwcham rok phano nang thangye naidi, boni mol rok, mchro rok phunukpaimo rok phano tongo, nang aborok phano sinai, hwnkhe bo chini collection naitongmani bo khe jotono no khakchangha.